Temaşakar ezîz, şûn şima xeyr bo. Emiş êr roj şem o, ena şewê şemî ma hê Darênî d, Bûn Kultur Darênî de ma hê yo bername virazên. Îna heval ma, senatkar ma hê yo ca d, şaîrî, dêrbazî, ma ome yo ca. Ma yo dîwon virazên. Îtya d ma qal kenî, dêr vacênî, şîîr onênî, program ma Zazakî yo. Qismêkî mîyon de Tirkî zî dêr est, Kurmancî zî estî. Înşallah weş yo program virazyen. Nurettin Bey, ti xeyr ome. Xeyr mîyon de, Allah razî. Senîn? Ez hol a, zaf şikir, şima senîn, şima zî hol ê înşallah. İlhami Bey şaîr Darênî, eg va şîîr, eg va Darênî, İlhami kuen ma vîre, her kes sinasneno. İlhami Bey, xeyr ome. Xeyr min de, Allah razî. Götünü sırrı maken. Şew serdin a, zerrî germin. Înşallah weş yo dîwonêk bon, weş yo programêk bon. Ete ra Zaza TV rî zî teşekkür kena. Şîîrû ti hama hê dewom kenî yo nîye? Ma dewom ken, Zazakî, Tirkî, Kurmancî. Ma xebat ken, rê rê ma onên, rê rê ma nisen, in qedir a dewom ken şin. Çok güzel. Alişan Bey o îtya. Alican, Alican, Alişan meşhur. Ama Alican ma daha ben meşhur seyî. İnşallah. Alican Bey, ti emiş ma rê yo çend dêrû vonî. İnşallah, inşallah. Nasip inşallah. Nume aya saz çin o? Ana gitar o hocam. Gitar. Ana gitar. Nusrettin Bey gitarê xwu girota omo. Ma yî ra. Hem şu programı hol ken. İnşallah herkes beğenmiş ken. Ama çıkan ders ve yana ama inşallah şima daha iyi sohbet olmaya devam ken. Yo melim ma ho îtya. Sarê şima ser, şew şima weş. Sarê şima ser. Gönül silamu ken. Ma tu bişinas. Nomê mi Orhan. Orhan Bilgin. Sarê çimû ser ome, xeyr silomet ome. En pêdîz kameraman ma Hamdullah bi esto. Asistan Kenan, Kenan Devran esto. Sobna heval ma yên, ma înşallah yo program weş kên. İlhami Bey, ma ça ra başlek? Ti vaj. Ma yo Zazakî şîîre başlek. Ma duet ke. Tirkî Kurmancî, şîîr wa Zazakî, îna hol yo duetek ma biker, emina ma îna bik. Ma yê gueştarî tu kên. Hesretê ma çê Muradî yo. Xuertên welat bî maradî. În çi kulî, în çi derdî. Welat şarît ma emir berde. Ax le dinya, wax le dinya. Ez bî aya emir qedîya. Ti bî bexta, ti bî wexta. Ez sekêr tu fanî dinya. Ez sekêr tu zalim dinya. Ez sekêr tu xayin dinya. Hesretê ma sêr kuwuno, ma emser şî hêt waruno. Kum bî awko, kum bî nuno. Kum çi kerda ay vîneno. Kum çi romit ay çîneno. Ax lê dinya, wax lê dinya. Ez bîya emir qedîya. Ti bî bexta, ti bî wexta. Ez hekir tu zalim dinya. Ez hekir tu fanî dinya. Ez hekir tu xayîn dinya. Baran barî gulê gulê gur gur lêke. Gul û sosin were gulê rengê xeke. Baran barî gulê gulê gur gur lêke. Gul û sosin were gulê rengê xeke. Çayê zozan were gulê dew xemê min. Kanî rûbar were gulê dewre derke. Çayê zozan were gulê dew xemê min. Kanî rûbar were gulê dewre derke. Hesretê ma vêr derûn o, emîr ma şi dêr berûn a. Deşta raşt ma ir bîya yawûn o, qij ma şarîr bî gawûn o. Ax lê dinya, wax lê dinya, ez bîya emir qedîya. Ti bî bexta, ti bî wexta, ez hekir tu zalim dinya, ez hekir tu fanî dinya, ez hekir tu xayîn dinya. Baran barî gulê gulê her der weş kir. Dar û zêrî were gulê dew de reş kir. Baran barî gulê gulê her der weş kir. Dar û zêrî were gulê dew de reş kir. Koçî pir edebî, dilê te sabit gulê berbereş kir. Ma saet weş bid şima. Yo Zazakî, Kurmancî ra pê çina ma von? Ma çend zalim a baş. Çend zalim a. Çend zalim a. Çi ena zalim a. Dêrê Dêrsimî ya. Belê. Belê. Kerem biken. Çend zalim a, ver baba ma. Çend zalim a, ver baba ma. Bejna kejî roşnî kama. Bejna kejî roşnî kama. Derd giran oy oy, ez gorî oy. Derd giran oy oy, ez gorî oy. Meşalî roştîya dervîşan. Meşalî roştîya dervîşan. Derd giron o, ez tu rê vono. Eniz dîwon o. Dîwon, dîwon, Nurettin Bey, tu binê verco va, dîwon, di ten vaj se, yanî yo ten vaj se, ben yo von. Di ten vaj se, ben dîwon. Duet îz o qede, aya uca ra yen. Duet di ten vajî. Dîwon, dîwon, İlhami Bey hîna hol zon. Ma de, ma têna kêf nikerdên, têna kêf niben. Vun, Tirkî vun, vun, yalnızlık Allah'a mahsustur. Înson pê unsîyet, pê şîyayîş, umyayîşi, pîya runiştişi, pîya derd xo pîya pêra barikî, muhabbet xo pêra barikî, o wext şênayî virazena, şîrûnê virazena bînatet. Ma kultur ma de verîno de înson ruej xebitên şon şîn pê het, dîwon kerdîyen, uca de meselê vatîyene, kêf kerdîyene, govend kerdîyene, yo dew di yo alaqe, yo meselê dew bibîn uca de qal kerdîyene, vîstonik vatîyene, inkê yo qal esta vun, kar xo ken, non xo wen. Yanî ma şîn xebitên, non xo wen, têna wen. O kiştê ma, cîron ma bimir, ma çend roj bacê xeber gên. Yo haval ma, yo derdî kederî bi ma pê nehesînî. Belê, ma enqede dîwono înşallah ma Darenî di kenî, ma dewam kenî. En yo kultur ma o. Ma têna nikên, Ewropa ra, her ca ra sîr ma kên. Temaşekar ezîz, en bernamo ma, ma şima ra zaf çî niwazên, sîyer biken, vila ken, profîl xwu dîz vila kene. Kanal ma, YouTube kanal ma esto, Facebook di çî ma esto, grubê ma esta, uca sîyer biken, like biken. Like biken win Îngilîzî. Belê, bar kene. Ma şima ra en destek wazenî. Belê, ma zaf xeber nid, ma zaf vaj. Şîîr ê ma Zazakî ra baş ke, yo şîîr mi binê Za, za, kelîme za, bîyayîş, dayîra bîyayîş. Yanî, qe însan ma semed kîbartî ma win, erebkî ma win welidîya. Esasen za, bîyo. Heta xalza, emza, warza, pêr aya za ra vecîyo. Belê. Ay ra vecîyo. Afganîstan de hema en nome, en çî lakab şuxulnen vun, mesela Karzayî vun, filon za vun. Za yo kelîma zaf qedîm a yanî. Za, bi Zaza se og zîyara zîyo. Yanî înson pê zayîş bîyo zîyed. Tîjî sok sers bê vecena zîyena. Yena dinya. Yanî og omo dinya pê za, za kelîmeyî zaf maneyî esta. Enê ser yo şîîr mi est. Enê ser yo şîîr mi est. Kerem biken. Dadîr lîr bi ma vûn za. Tut Zazû ra iz ti vûn Zaza. Kelîma Heq her cad berz a, ti Heq dima tim şu Zaza. Çira ma ra vaco Zaza? Tay vûn Sasanî bîyo Zaza. Tay iz vûn za, za peynîd bîyo Zaza. Zaza naw welayt ma Zaza. Lac xal ra ma vûn xalza. Lac em ra vacyen emza. Qij ap ra iz vac datza, deza. Merdimatîd hol ib Zaza. Ti lac wayê min ê warza. Tut birê ra iz vac birarza. Qelb çoy meşkin biger riza. Homa tu ra razî b Zaza. Lac mîrî ra ma vûn mîrza. Yo vil ra iz ma vûn kulbiza. Qala tirş dostir mîraz a, ti holu xwir dostik Zaza. Sêr kueyond ez yo dyerbaz a, fîyekîyê darê mi guaz a, guazîyerê yê dilengaz a, bîyê holik bena hol Zaza. Sîwon dewa pîl gaz a, Çolîgî dewa rind az a, saya weş şîrina miz a, dew ma zaf rind bizon Zaza. Ruejêk ti bî berz şî feza, wa tu bib yo mulahaza, qetîyen mevaj ez ez a, Homê xo vîra mek Zaza. Emir ma qedîya yo teqza, yo lehza. Îxtîyarî ma r sê payîz ya. Ti qe xeyr bikir teqza, axret xo vîra mek Zaza. Devam edin, devam edin. Devam edin. Devam edin, şiirin devamını okuyalım. Ez zaf niweş a, maraz a. Gijik sipî û hêrdîş buez a. Sêr mi ra vîyêrt ez kuz a. Ez a. Vûn ez hol yo umbaz a. Wi peynî d vînen yo ceza, ra mek hîşar ib Zaza. Sayê payîz ra vaj payîza, aletê citêr engaz a, her ra virazîyena diyeza, ma peynî d şîn bîn her Zaza. Nomê yo eşîr Tawz a. Yo dewê ma iz Tawslê Rîz a. Nomê ena aw lê diz a, ti sê aw ezîz ib Zaza. Yo birê ma vûn ez Laz a. Çerkez iz vûn ez Çerkez a. Ay bîn ra iz ma vûn Abaza, holud biratî bik Zaza. En feqîr peynî d eşt îmza. Neheq ters ver tersa lerza. Cahîl sê diwara biza. Cahîl ra zaf dûr şu Zaza. Cahîl ra dûr şu Zaza. Cahîl ra dûr şu Zaza. Estağfurullah. Ağzına sağlık. İlhami Bey, yo şîîrê tu zaf meşhur a. Zaf meşhur a. Evet, ma bun. Eka tekê Zazakî nizon, Kurmancî nizon, Tirkî zon, ma îtya yo şîîr Tirkî z bun. Yanî îlla kî Zazakî onên diye yo çik çin. Ma Zazu yo xususîyetîn est. Ma qumperest nî. Ma qumperwer î. Ma qom xwu ra hes kên, feqet ma qumperest nî, yanî irqçî nî. Ma Tirkî z bun, Zazakî z bun, Kurmancî z bun, Îngilîzkî z bun, Erebkî z bun. Ma wazenê ki Kurmancî Zazakî vacî, binusî, Tirkî Zazakî, ma pîyor birê. Ena ma muhîm a, ti yo, ti o şîîr xwu bo. Her tren geldiğinde istasyona gel demiştin. Trenlerden önce geldim Sofya. Yaz, kış, yağmur, kar demedim geldim. Papucumun tabanları açıldı. Bir aşk için çekilir mi? Söyle Sofya. Her gün aynı yerde demirliyordum. İnenleri, binenleri sayıyordum birer birer Sofya. Emin ol senden güzelleri de vardı. Ama ben seni seviyordum. Ama ben seni seviyordum Sofya. İnsan bu kadar bekletilir mi ya? İnsan bu kadar bekletilir mi ya? Söyle Sofya. Bir kız vardı bekleme salonunda, saçları uzun. Sana benzer bir yanı yoktu bu kızın. İşvesi, cilvesi, nazı vardı senden ala. Ama ben seni seviyordum Sofya. Ama ben seni seviyordum. Bunlar sana söylenir mi ya? Her gece makas başlarında yeşil fenerler yanardı. Gözlerini hatırlardım Sofya. Yeşil gözlerini hatırlardım. Gülen gözlerini hatırlardım. Günde beş yolcu treni uğrardı genç istasyonuna. Gözlerim pencerelerde seni arardı. Birinde gelmedin. Birinde gelseydin ya. Birinde gelseydin ya. Ah Sofya, ah Sofya. İlk gün beklediğim yerde giydiğim elbisem soldu. Düğmelerim döküldü birer birer Sofya. Belki beni tanıyamazsın. Olan gençliğimle bana oldu. Belli ki senin için çok kolay oldu Sofya. Birini daha bulursun sen, olur ya. Nihayet beklediğin bir trenden indin. Van Gölü yazılı bir tren. Valizini ben taşıdım Sofya. El açtım bir ekmek parası için sana, beni tanıyamadın. Dün Genç Garı'nda beni öpen sendin. Muş istasyonunda beni öpen sendin. Kale istasyonunda beni öpen sendin. Ankara Garı'nda ardımdan el sallayan sendin. Bugün unuttun, bugün unuttun. Söyle Sofya, söyle. Allah için söyle. Mevla için söyle. İnsan aşkını unutur mu ya? İnsan aşkını unutur mu ya? Ah Sofya, ah Sofya, ah Sofya, ah Sofya. Su gelir sere sere, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, neni de yarim neni. Uyandır öpe öpe, eski de yarim hani. Dediler yar, yar uyumuş, neni de yarim neni. Uyandır öpe öpe, eski de yarim hani. Her dinlediğimde duygulanıyorum. İnsan sevdiğini unutur mu be ya? Sabrım bozdurayım, neni de yarim neni. Gerdana dizdireyim, eski de yarim hani. Pekmezdir neyse, neni de yarim neni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. İpek mendil değirmen, neni de yarim neni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. Eyvallah, çay zome, çay zome Marif. Marif, ma tu rê teşekkür kên, tu ma bîye çay niverdêmiş. Nasıldı? İyiydi inşallah. Çok iyiydi ya. Kestin mi? Böyle var ya. Aslında bir de biraz daha seri de okudum ya. Biraz remixli bir şeydi ya. Gidip dinleyeceğim, orada keseceğim. Zaza TV yukarı bine dar yeni bir video. Şima xeyr ome. Lazım ti xeyr ome. Şima xeyr ome. Xeyr ome. Yanî mi kamera semê tu mi pêser ben vat değiş, ena hal ma değiş. Ya Seyda, en mîkrofon kilm neredeyse ez umên hocam. Ya da Seyda, en mîkrofon kilm. Ama pay min bir verdi. Çok şükür, mara yok. Bunu bağlayabilirler buraya. Ama fışırtı yok mu? Ama şeye bağlayamıyoruz. Bilgisayara bağlanır mı? Tabii, tabii. O şeyle Bluetooth şey var ya, dedi ya. Tamam. Bluetooth takıyorsun, bunu kullanıyorsun. Dedi, dedi. Şimdi deprem olarak sesini alabilir miyiz şimdi? Kayıt alsın. Hocam başka bir şey var. Şu anda mı? Şu an canlı mı? Ara verildi mi? Burada ara yok. Bizde her şey böyle sabit. Şu an beni görüyorlar mı? Tabii, tabii, bizde sabit her şey. O kadar çekim yapayım, bir kez şey kamera. Tamam. Tamam. Önemli değil ki. Bizim muhabbet şey. Bikey yayın, bikey ma yine newe ra başlatayım. Yo dakika, yo dakika. Temaşakar ezîz, ma binê yo çay ome ma ayê şimenê, uca ra pê ma 10 deqe bacê ma hîna bername kên a.